Pokoknya gue gak mau tahu. Lu harus bayar utang lu sekarang, Nu. Sorry, Boy, gue belum ada uang, Boy. Kasih gue waktu. Gak bisa. Gue gak mau dengar alasan lagi. Ada apa nih ribut-ribut? Ini Pak RT, ini minjem duit saya. Bilangnya mau langsung dibayar. Giliran ditagih, ntar-ntar mulu, Pak RT, sampai sekarang. Waduh, utang itu kudu dibayar, Nu. Saya belum punya uang, Pak RT. Gue gak mau tahu, Nu. Udah capek gue. Pas minjem mah manis bener. Giliran ditagih aja, tarsok-tarsok mulu. Sorry, Boy. Ah, kesel banget gue lama-lama. Sabar, Cil. Jangan pakai kekerasan. Tolong hargain saya. Biar begini-begini, saya ini RT di sini. Maaf, Pak RT, tapi solusinya gimana ini, Pak? Iya, gimana nih, Pak RT? Tahu dah, saya juga bingung nih kalau soal beginian. Gini aja, Pak RT bayarin aja utang saya. Gak apa-apa deh, saya ikhlas. Lah lu yang ikhlas, gua mah kagak, Cil. Lagi lu yang ngutang, kenapa gue yang kudu bayarin? Pak RT gimana sih? Sebagai RT yang baik mah harusnya bisa menyelesaikan semua masalah warga, Pak. Buset. Ini bagaimana ceritanya? Kan lu yang ngutang, Nu. Iya, tapi saya kan warga Bapak. Iya, betul, betul. Nah, ya udah bayarin lah, Pak. Ya udah ya, Boy. Udah kelar ya masalahnya. Kelar apaan lu? Utang lu gimana ini? Lu minta sama Pak RT aja, Boy. Pak RT, mau kasih banyak nih. Mau kemana lu, Cil? Main kabur-kabur aja lu. Ini mau dibayar cash apa transfer, Pak? Dah, gini amat ya hidup. Nasib, nasib.